Tengo algo más que grabarte. Tengo una causa y creo que tu voz será el inicio. Hoy presentamos El Pulso Eterno. Están aquí. La élite nos encontró. Vamos. Preparen los amplificadores sónicos. Nuestra música será nuestra arma. No dejaremos que silencien esta melodía. Lucharemos con cada nota. ¡Mila, cuidado! Lion se interpone. Su cuerpo absorbe el impacto, amplificando una contrafrecuencia protectora. Mila y Lion represent. ¿Sí? Tú sabes que somos los que prefieres. Como aquel niño. Las máquinas del silencio de la élite se desmoronan bajo la resonancia colectiva. Cada amistad es para mantenerse distraídos y no importan los males, solo piensa en llenar ese vacío. Miles cantando en las calles, sus voces creando una onda expansiva. Un canto unificado de libertad y resistencia. El silencio se rompió, pero el pulso continúa, evolucionando, creando nuevas armonías. ¿Están listos para escuchar el futuro? Próximo lanzamiento, Cantos del Futuro. Tres memorias que esperan su lugar, cada una cuenta su historia, atadas